Mercredi 8 avril 2020, c'est l'heure des histoires et aujourd'hui on vous lit Attends Miyuki de Roxane Marie Gallier et Sensun Ravana chez La Martinière Jeunesse. Et c'est parti. Attends Miyuki. Terre bleue et lune orange, le printemps s'habille pour sa première aube de l'année. Le jardin s'éveille et Miyuki, pieds nus, déjà levés, court en riant entre les travées. Vite, vite, elle inspecte et s'assure que tout le monde est prêt. « Grand-père, lève-toi, vite, vite, lève-toi, le jour s'est réveillé avant toi. »« Attends, Miyuki, attends, dans 1 heure, le jour sera encore là. Mais si tu attends, tu n'en profites pas assez comme il le faudrait. Je profite à l'instant de la douceur de mon oreiller. Je profite des premiers rayons du soleil à travers ma fenêtre. Peut-être, grand-père, peut-être. Mais moi, j'ai vu les derniers rayons de lune de l'hiver. Vite, vite, lève-toi. Il en restera peut-être. Suis-moi là. Alors, sur les chemins de terre, grand-père a suivi Miyuki. Avec elle, il a salué chaque fleur qui s'ouvrait. Avec elle, il s'est incliné devant le vent un peu frais. Bonjour cerisier, bonjour herbe sucrée, bonjour fleurs en bouton. Miyuki sautillait et grand-père trottinait. Dans la mousse pourtant, une petite fleur paraissait, ensommeillée, semblant ignorer le printemps qui chantait. « Réveille-toi, petite fleur, réveille-toi !»« Attends, Miyuki, attends, c'est une fleur fragile et précieuse, elle s'ouvrira au bon moment. »« Mais je veux la voir maintenant, elle est en retard !»« En retard pourquoi, Miyuki? Toutes les fleurs ne dansent pas au même moment. Je crois qu'elle n'est pas prête. Elle a besoin certainement de l'eau la plus pure et la plus fine pour réveiller ses pétales si légers. » Grand-père n'avait pas terminé de parler que déjà Miyuki s'est lancé vers le puits. Le seau en bois cogna contre la margelle, descendit rapidement au fond et remonta un peu de boue et un vieux crapaud fatigué. « Pluie! Vite, vite, s'il te plaît, donne-moi de ton eau la plus pure pour ma petite fleur qui doit s'ouvrir. » Il n'a plus plu depuis la dernière lune arrondie. Aucune eau ne me rafraîchit. Attends un peu, Miyuki. Dans quelques jours, je serai de nouveau rempli. Quelques jours? C'est trop long. C'est tout de suite que j'ai besoin d'eau. Demande alors aux nuages, peut-être pourront-ils t'aider. Miyuki n'attendit pas la fin de la phrase, que déjà, seau à la main, elle courut derrière les collines, en quête des nuages les plus blancs, les plus jolis. Celui-ci est trop gris, son eau sera peut-être sale. Celui-ci est trop grand, il me noiera en pleurant. Celui-ci est trop loin, il n'atteindra pas mon seau. Un nuage parfait, moelleux à souhait, glissait nonchalamment en prenant soin de ne pas se tacher. Nuage, joli nuage, toi qui es si beau et si blanc, ton eau doit être fine et pure. En effet, mon eau est précieuse, c'est une liqueur, un élixir, une rareté. Nuage, joli nuage, une fleur de mon jardin a besoin de ton eau la plus pure pour se réveiller et naître au printemps. Comment? Comment oses-tu? Je ne te donnerai pas de mon eau pour une fleur commune d'un simple jardin de paysans. Miyuki était abasourdi. Quel orgueilleux petit nuage! Garde ton eau, elle ne doit pas être si pure. Ma douce fleur mérite mieux que toi. Miyuki continuait son chemin et questionnait plusieurs nuages. Vite, vite, elle avançait et s'éloignait, sans s'en apercevoir, de sa maison et de grand-père qui ne pouvaient pas la rattraper. Elle rencontra beaucoup de nuages, certains essayèrent de lui donner de l'eau, beaucoup refusèrent, et quand elle en reçut un peu dans son seau, elle trouva l'eau bien ordinaire, jamais assez pure. Le nuage le plus sage lui conseilla d'attendre le matin, car la pluie, durant la nuit, se nourrit de poussière d'étoiles qui la purifie. Mais Miyuki ne voulait pas patienter. Elle voulait l'eau tout de suite, immédiatement. Ça devait être déjà le plein après-midi. Sans répit avançait Miyuki. Un peu découragée,
elle entendit des jets puissants se fracasser sur les rochers. Une cascade noble et sereine déversait son eau à torrents devant Miyuki et son émerveillement. « Cascade, comme tu es belle! J'ai besoin de ton eau la plus pure pour la plus jolie fleur de mon jardin. Elle est très petite, il m'en faudrait juste un peu. Accepterais-tu de m'en donner ?»« Bien sûr, petite fille, bien sûr, avec grand plaisir. Mon eau est la plus pure. Mon eau la plus pure se trouve dans un lac derrière mon rideau d'eau. Si tu attends la nuit tombée, lorsque je serai endormie, mon rideau d'eau coule si doucement que tu pourras passer. »« Attendre ? Je ne peux pas attendre, Cascade. Je suis si pressée. »« Alors, si tu ne peux pas attendre, je ne peux pas t'aider. » Miyuki continua son chemin en courant. Elle était bien fatiguée, elle avait couru toute la journée, et son petit seau de bois sautait avec elle sur les chemins. Mais d'eau, il ne se remplissait point. Une maison fleurie attira le regard de Miyuki. Un jeune homme au kimono couleur de lune argent arrosait ses fleurs en chantant. « Bonjour, peux-tu me donner de ton eau pour mon seau ? Une petite fleur de mon jardin en a tellement besoin. »« Bonjour, voyageuse. Je ne peux te donner de mon eau sans te connaître. Qui es-tu ? Raconte-moi d'où tu viens et ce qui t'amène ici avec ton seau. Près de chez moi, il ne se passe jamais rien. » Alors Miyuki raconta. Vite, vite, elle raconta. Mais toujours le petit garçon lui posait de nouvelles questions. Enfin, il remplit le seau de Miyuki d'une eau cristalline et fraîche. « Merci !» Et Miyuki se dépêcha de rentrer, vite, vite, avant la tombée de la nuit. Elle courut si vite, petite Miyuki, qu'elle ne vit pas les pierres endormies sur le chemin. Son pied heurta un gros caillou sorti de terre, son chausson s'envola et le seau avec lui. L'eau retomba en pluie sur Miyuki, allongée, genoux écorchés, et le seau se brisa. Tant d'efforts depuis l'aube, toute cette course, toutes ces rencontres, et Miyuki n'avait plus d'eau. Le soir tombé, elle était loin de chez elle, et elle était épuisée. Alors, dans le silence de son chagrin, Miyuki entendit une eau chanter. Elle connaissait ce chant, c'était celui de la rivière, celle qui passait près du champ, juste à côté de la maison. Elle était partie si vite ce matin qu'elle ne l'avait pas vue. « Bonsoir Miyuki, lui dit l'onde claire. Que fais-tu si loin de chez toi, à l'heure où la lune s'apprête à dessiner les montagnes ?»« Rivière, je suis perdue, je suis fatiguée, et je n'ai plus l'eau la plus pure pour la plus jolie fleur de mon jardin. J'ai pourtant tellement couru. »« Parfois, Miyuki, parfois il n'est pas nécessaire de courir, sais-tu ? Monte sur cette grosse branche et je te ramènerai chez toi. Il faudra être patiente, la route est longue, tu es partie bien loin. » Miyuki remercia la rivière et grimpa sur le tronc, glissant sur son dos. Elle se promit de prendre un peu d'eau de la plus pure quand elle arriverait chez elle. La rivière, si bonne, sans doute aucun accepterait. La journée avait été longue. Miyuki était si fatiguée de sa course. Agrippée au tronc, elle s'endormit, bercée par la valse du flot qui ralentissait son pas pour ne pas la renverser. Grand-père était près du champ, juste à côté de la maison, inquiet. Il trouva Miyuki endormie, la prit délicatement dans ses bras, remercia la rivière et déposa la petite fille dans son lit. Terre bleue et lune orange, le printemps s'habillait pour sa deuxième aube de l'année. Le jardin s'éveillait et prenait son temps, et Miyuki, pieds nus, déjà levée, courait entre les travées. Grand-père l'attendait près de la petite fleur toujours fermée, et Miyuki, si déçue, fit couler 2 larmes d'une pureté absolue sur ses 2 joues rondes et colorées. « Ma petite fille, voilà 2 belles larmes, mais ni les fleurs, ni qui que ce soit dans le monde n'est assez digne pour être nourri de cette eau-là. Tu as couru si vite que tu n'as pas profité du premier jour du printemps dans notre jardin. J'espère que tu sauras profiter de celui-ci. Viens, assieds-toi près de moi, regarde et attends pour une fois. »
Miyuki obéit et observa grand-père respirer le parfum d'une fleur magnifique aux feuilles généreuses. Très doucement, il plia légèrement l'une des feuilles, et quelques gouttes de rosée, l'eau la plus pure du monde, glissèrent comme sur un toboggan jusqu'à la petite fleur, qui s'ouvrit lentement, très lentement, en bâillant. « Bonjour, dit-elle, pardonnez mon retard, s'il vous plaît. Je rêvais du printemps. »